gofyn unrhyw i'w Laura a dwi'n astudio Cymraeg iaith gyntaf. Dwi sy'n si ddod i Abertawe oherwydd cefais fy ysbrydoli gan fy cynathrawon yn ysgol. Hefyd dwi'n hoffi astudio Cymraeg o'r ochr llenyddol a'r ochr ieithyddol. A trwy dod yma ar ddiwrnodau agored, rwy'n i'n hoffi'r pa mor groesawgar oedd yr adran a pa mor agos oedd e at y traeth. Mae'r darlithoedd a'r seminarau yn llai o gymharu â chyrsiau eraill. Chi'n dod i'ch nabod i'ch gilydd yn dda ar darlithwyr, felly mae perthynas dda'n cael ei datblygu pryd hynny. Hefyd, mae'r gymuned mor glos, mae fe fel rhywbeth o deulu yn yr adran. Byddwn ni ddim moyn newid e, o gwbl. A mae'r modiwlau mor eang hefyd, felly mae siawns i chi dewis beth ych chi eisiau wneud. Mae llwyth o gefnogaeth yn enwedig yn yr wythnosau cyntaf pryd chi'n dod i'r ysgol, y brifysgol, a mae mor wahanol a newydd o gymharu i'r ysgol. Mae nhw wir yn gadael chi setlo, helpu chi a rhoi llwyth o gefnogaeth. Rwyf wedi ymuno ar grŵp ysgrifennu creadigol, ond hi'n poeni cyn dod i'r brifysgol, dim ond yn Saesneg fydde hynny ar gael. So oedd e'n bendith i gallu wneud e trwy'r Gymraeg, rwy'n hoffi wneud e, ni'n cyrraedd yn rheolaidd dros goffi, siarad am cyfansoddiadau, edrych ar gwaith i'n gilydd, a mae llawer o hwyl a cefnogaeth rili dda.